Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira imbonesha kure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV. Imbonesha kure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezwe ko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mbonesha kure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyegejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Tubazaniye amakuru ahambaye cane arabana n'umutekano ndetse n'ibiriko biravugwa ku basoda b'u Burundi bariko barahonera muri Kongo kubera ukuntu bariko baricwa umunsi ku munsi na M23, ariko leta y'u Burundi ntigire icyo itangariza imiryango iba yabuze. Turaza kubigaruka ko mwido nido ry'aya makuru. Twabateguriye n'amakuru ahambaye cane kandi ateye ubwoba yerekana ibiriko birabera ngaha mu gihugu c'u Burundi mu bisata nka byose, aho benshi babona ko ibintu bigeze ahantu habi cane kandi benshi bakabona ko leta ya CNDD-FDD atanyishu nimwe ifise yo gutanga, kuko biboneka neza ko ibisata nka byose by'ubuzima bw'igihugu byapfuye kubera intwaro mbi iri ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ni byinshi twabateguriye tugira ngo tubashikirize ico usabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro tudahwema gucisha kuri no muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ukaba utarakanda kuri sabone byondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Amakuru yacu tatangurire mu ntara ya Gitega, aho ibiciro by'ibifungurwa byaduze cane kubera ibura ry'igitoro ndetse no kubera ibura ry'amafaranga mvamakungu ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ibiciro by'ibifungurwa byankenerwa byaraduze cane ku isoko nkuru ya Gitega, ku mugwa mukuru wa politike. Mu kiringo kidashika amezi atatu ku bidandazwa bimwe bimwe ibiciro byigigwije na kabiri. Abaguzi baridoga ko batagishobora kurangiza ukwezi. Ibiciro by'ibintu byankenerwa ngaha mu gihugu c'u Burundi byarazimbye ku rugero rukomeye cane, aho benshi bavuga ko ubuzima bubagoye muri no minsi. Ikiro c'ibitunguru byera cavuye ku mafaranga ibihumbi 4,500 kija ku mafaranga ibihumbi 8 by'amarundi. Ibitunguru bitukura nabyo byavuye ku mafaranga ibihumbi 4,500 bija ku bihumbi 7,500 y'amarundi. Ikiro cy'ibiharage bisanzwe byitwa canga byavuye kuri 2,500 bija ku mafaranga ibihumbi 3,200. Kinure biva ku mafaranga ibihumbi 3 bija ku mafaranga ibihumbi 3,700. Ibiharage nabyo byitwa muhoro biva ku mafaranga 3,500 bija kuri 4,500 mafaranga y'amarundi. Ku muceri urimirwa mu Burundi wavuye ku mafaranga ibihumbi 3,700 uja ku mafaranga ibihumbi 4,500 y'amarundi. Nayo umuceri w'umutanzania wavuye ku bihumbi 5 uja ku bihumbi 6 by'amarundi. Ku bindi bidandazwa ikiro c'amateke kigurwa amafaranga 1,500 mu gihe cahora ku mafaranga 1,000. Imyumbati yavuye ku mafaranga 1,000 isha ku mafaranga 1,300. Ifu ya nyuma y'imyumbati inyange iva ku mafaranga 1,500 ijya ku mafaranga 2,000. Nayo ifu nziza ya mbere iva ku mafaranga 2,000 ija ku mafaranga 2,500. Ibiharage byavuye ku mafaranga 1,500 ku kiro bija ku mafaranga 1,900. Nayo igitoki cahora kigurwa ibihumbi 10 muri nzero ubu kigurwa ibihumbi 15. Ibyamwa ubu byarabaye ifungurwa y'abavuye hanze y'igihugu canke abo muri ONI hamwe n'abandi bakomakomeye, niko umwe mu baguzi twasanze aho muri iyo soko yidoga asigura ukuntu ibyamwa byadugije ibiciro gushika kwizwa inshuro 3 mu kiringo kimwe. Pastike yahora igurwa ibihumbi 3 yaraduze ija ku mafaranga ibihumbi 8.
mandarine zahora zigurwa igihumbi ziraduga ku bihumbi 2, imyembe 5 igurwa amafaranga ibihumbi 5 mu gihe yahora ku mafaranga 1,500. Mfise abana 7 ngaburira hampande y'abandi 2 ndeze hamwe n'umukenyezi wanje, ndonka ibijumba bigoranye, ubu biragora cane kugurira umuceri umuryango wanje bivuye ku biciro byaduze, amafaranga ndonka nta kigira akamaro agira kubera iduga ry'ibiciro rigumya ryibonekeza ngaha mu gihugu c'u Burundi. Asaba abajejwe gutorera umuti ubukene businzikaje abarundi. Iryo duga ry'ibiciro ririko ryibonekeza mu kiringo c'amezi 3 gusa. Abanyagihugu mu gisagara ca Gitega cane cane abakozi ba leta bahembwa imishahara bita ko ari intica ntikize, ubu bari mu ngorane zidasanzwe ku mikoro kuko batakibasha no gufungura. Abadandaza bo bavuga ko iki gihe c'imbere y'impeshi camye ari ic'inzara, ntituronka ubushaza n'ibiharage kandi bimaze ukwezi kurenga. Ubwo bukene butuma ibiciro by'ivyankenerwa biduga. Nibaza ko imvo ari igabanuka ry'ibifungurwa mu barimyi bivuye ku mpeshi. Nibaza ko gushika mu kwezi kwa gatanu 2024 hazoboneka agahengwe, niko umudandaza wo mw'isoko nkuru ya Gitega asigura. Abandi bishimikiza ifaranga ry'u Burundi riguma rita agaciro. Nibaza ko iduga ry'ibiciro rifitaniye isano n'ubukene bw'amafaranga mvamakungu hamwe n'ifaranga ry'u Burundi riguma rita agaciro. Ibyo birafise ingaruka mbi ku rudandazwa rwacu, niko umwe mu badandaza ibifungurwa mu gisagara ca Gitega agaragaza umubabaro. Ibiriko bibera Igitega biri no mu zindi ntara mu gihugu. Umukuru w'igihugu abona ko abarundi baba mu murima wa Edeni. Ibyababaje abarundi batari bake babona ko Perezida Evariste Ndayishimiye yirirwa abashinyagurira, aho atangaza ko abarundi babayeho neza cane kandi akavuga ko Uburundi ari Edeni. Tuvuye kuri iyo nkuru irebana n'iduga ry'ibifungurwa byankenerwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, amakuru yacu nanone tuyakomereze mu ntara ya Gitega, aho hatowe ikiziga c'umuntu ufise imyaka 60. Ikiziga c'umuntu w'imyaka 60 cyaratowe. Ikiziga ca Firmin Ntimpagaritse catowe kuri uyu wa gatandatu mu gatondo. Abamwishe n'ibyatumye yicwa ntibaramenyekana kugira ngo bahanwe. Firmin Ntimirangeza y'imyaka 72 yatowe ikiziga kuri uyu wa gatandatu hafi isaha 5 z'umutaga. Ikiziga catowe mu mwonga wa Mutwenzi, ni munsi y'umusozi wa Rutegama muri komine n'intara ya Gitega hagati mu Burundi. Amakuru ava mu gipolisi avuga ko uwo muhumure w'imyaka irenga 60 yari yasohokanye n'uwo bavukana mukuru we gufata agacupa ku wa gatanu ku mugoroba. Yatashe kare imbere ya mukuru we kubera ko hariko haragwa imvura nyinshi cane. Baramwiteze muhira, amaso ahera mu nzira, bikavugwa n'amakuru ava mu gipolisi. Ingene yapfuye n'icabitumye ntikiramenyekana gushika ubu ngubu. Ikiziga ciwe cari gifise ingumu ku mutwe no ku maboko, bikaba bisigurwa ko yishwe nk'uko ababibonye babivuga. Igipolisi gushika ubu cemeza ko ata muntu n'umwe kirahagarika. Ikiziga co muhumure asanzwe avuka muri ako gace caciye kijanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bikuru muri iyo ntara kugira ngo amatohoza abandanye hamenyekane ikishe uwo muntu. Ariko ikigaragara cyo nuko ibi bintu biriko biraba mu gihugu cose, aho hagumya hatorwa ibiziga ariko bikaboneka neza ko aba bakoze iryo bara bakingiwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD, aho benshi bemeza ko abakunze gukora amabi nk'ayo ari imbonerakure zimaze iminsi zihabwa uruhigi n'abategetsi bakomeye cane bakomoka muri CNDD-FDD, bakora ibishoboka byose kugira ngo bazibye abo batavuga rumwe, aho benshi bariko barafatwa n'iperereza bagapfungwa bikaboneka neza ko badasubiye no kuboneka. Abarundi barakwiye kurizwa naho Uburundi bugeze uyu munsi atari aho bwahoze. Perezida Evariste Ndayishimiye aravuga ko abarundi bakwiye kurizwa naho Uburundi bugeze muri no minsi. Nawe nyine aramaze kubona ko ibintu byamaze kuyangara
mu gihe mu minsi iheze yagumya ahenda abarundi ko ibintu byifashe neza kandi akabwira abarundi ko uburundi ari Edeni. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye avuga ko abarundi bari bakwiye kurira barabye aho uburundi bugeze uyu munsi kandi imbere y'umuzo w'abakoroni bwari uburundi bwiza. Ubwe ngo iyo abyiyumviriye biramusiga akarira yibaza icatumye babura ubwo burundi bwa kera. Ibi akaba yabivugiye mu ishengero rya Mutima Mweranda ndariri ikiriri hari kuri uyu w'Imana twaraye turangije. Muri ico gisabisho umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yavuze ko uburundi bw'imbere y'umuzo w'abakoroni bwari uburundi bwiza cane, agafatira ku karorero k'uburundi bwo mu mwaka w'1896 aho abarundi bashoboraga gucura amasuka mu butare bwabo. Evariste Ndayishimiye yagize ati nimwiyumvire uburundi bw'imbere y'umuzo w'abakoroni, mwiyumvire ubwo Burundi ingene bwari bumeze, muce mwiyumvira iyo byari kubandanya kurya kugera uyu munsi. Uburundi buba bugeze he? Iyumvire ingene Uburundi bumeze. Genda murabe ibihugu byose biteye imbere aho byahereye, muce muraba aho bigeze, muce muraba Uburundi bwo mu mwaka w'1896 ingene bwari bumeze. Aho mwiyumviriye Uburundi ingene bwari bumeze ntimworira. Jewe hari igihe ndabwiyumvira nkarira kubera ubwo Burundi ntabufise kandi bikaboneka neza ko bitagishoboka ko twanabubona. Naho umukuru w'igihugu avuga uko nta minsi yari iheze mu kwezi kwa kabiri amenyesheje abarundi ko igihugu arongoye abanyagihugu bose banezerewe kiretse abemeye kuba abaja b'igihugu cy'u Rwanda, aho mbere yagiriye ko abahamagarira kuza mu gihugu c'umunezero mu Burundi. Muri uko kwezi nyine yaravuze ko Burundi ari umurima wa Edeni, urumva muri Bibiliya. Ibi bintu byose Perezida Evariste agenda atangaza biratangaza abarundi batari bake bikanabarenga kubona umunsi umwe avuga ko abarundi banezerewe, akavuga ko abarundi batanezerewe ari abari mu Rwanda, akongera akavuga ko Burundi ari Edeni, ariko mu nyuma akaza avuga ko uravye aho Burundi bugeze naho bwari buri bagakwiye kurira. Ni ibintu byerekana ko Perezida Evariste Ndayishimiye rwose nawe ibyo avuga nta kuri na guke kuba kurimo, kuko uyu munsi aravuga iki ejo akavuga iki. Ibitangaza abarundi batari bake bakabona ko ibyo Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arabakorera nagahomeramunwa, nawe nyine ageze aho avuga ko Uburundi bugeze habi, bugeze ahatemba, nk'uko byari bimenyerewe ko bivugwa n'abarundi bahunze igihugu canke se abo bita abansi b'igihugu, aho benshi bemeza ko Burundi bugeze ahatemba. None na Perezida Evariste Ndayishimiye yavuye mu gacerere avuga ko Burundi bugeze ahantu habi cane. Tuvuye kuri iyo nkuru irebana n'ibyo Perezida Evariste Ndayishimiye yatangaje, amakuru yacu tabandanirize ku nkuru iriko iravugwa ku basoda b'u Burundi bariko baricirwa muri Kongo, ariko leta y'u Burundi ntigire ico ibwira imiryango yabo. Abe barabaza amakuru y'umusirikare ntaco nkurikira Oscar ntaco nkurikira ari mu rwego rw'abasirikare batoya, avuka muri komine Gisuru mu ntara ya Ruyigi. Abe bavuga ko yarungitswe muri Kongo ku igenekerezo rya 5 ukwezi kwa gatatu 2023. Ni ukuvuga ko haheze umwaka n'ukwezi Oscar ntaco nkurikira agiye muri Kongo. Bavuga ko kuva agenda batarigira basubira kumva acanke ngo baronke amakuru yiwe. Abe barafise ubwoba ko yoba yarapfuye ntibabimenyeshwe. Dufatiye ku kiringo abiwe bavuga ko yagiriye muri Kongo, Oscar ntaco nkurikira azaba yarungitswe muri Sud Kivu guhiga Red Tabara na Feneri ya Nzabampema. Ubundi abarungitswe muri Sud Kivu bahora bagomborwa uko amezi 8 aheze, ariko byarahagaze aho abasoda b'u Burundi barungikiwe no muri Nord Kivu kugwana na M23. Ikibabaza imiryango ni ingene abasirikare bashobora gupfira muri Kongo abo ntibabimenyeshwe, nicyo kiriko kirababaza kandi kikabashavuza. Gushika hagati muri 2024 abasirikare b'u Burundi bari muri Kongo bari batunze amatelefoni, ariko kuva ico gihe barazibatse, ubu ntibavugana n'imiryango yabo.
nibo basirikare bonyine muri Kongo batarekuriwe kuvugana n'imiryango yabo. Abasoda ba Kongo barafise amatelefoni kandi aribo abacu bagiye gufasha. Abasoda ba Afurika y'Epfo barafise telefoni, aba Malawi barafise telefoni, aba Tanzania barafise telefoni. Abantu nibo bonyine bashizwe muri ayo mahano mu gihugu kitari icabo. Uwogira amakuru y'umusirikare Oscar ntaco nkurikira yotwandikira tukamenyesha umuryango wiwe, ariko amakuru dufise ntahumuriza kandi abarundi batari bake bariko baribaza aho abana babo bagiye mu gihe bivugwa ko biciwe muri Kongo, ariko leta y'u Burundi akaba ataco irigera ishikiriza kuri ivyo byashikiye abo bana b'u Burundi.